Ég og félagsráðgjafi teymisins, við erum búin að vera með fræðslu og við erum með fræðslu til dæmis hinsegin 101 og svo líka bara hvað teymið okkar gerir, lögin kynrænt sjálfræði, kynstaðfestu þjónustu og svoleiðis og við erum að reyna að hafa þessa fræðslu sem sagt sniðna að heilbrigðisstarfsfólki. Transfólk mætir fordómum og hræðslu og það veigrar sér oft við að leita sér heilbrigðisþjónustu. Þannig að það er mjög mikilvægt að öll við sem að veitum heilbrigðisþjónustu séum með vissa grunnþekkingu til þess að geta veitt þá meðferð sem að einstaklingurinn þarf á að halda. Þegar verið að fræða fólk út í bæ þá er kannski meira verið að fræða svona hinsegin 101 og svona almennt kannski málefni. Það sem við reynum að fara dýpra í okkar fræðslu er að til dæmis veita fræðslu hvaða kynstaðfestu þjónusta er í boði, hvaða þjónusta þarf þetta fólk á að halda, hvernig þurfum við að mæta fólkinu. Fordómar er auðvitað bara vanþekking og hræðsla og fólk er kannski hrætt við að segja ekki rétt fornöfn og svo framvegis. Þannig að það er svo mikilvægt að heilbrigðisstarfsfólk fái þjónustu af því að fólk verður að fá þá þjónustu sem það þarf á að halda. Við höfum nú þegar farið á nokkra deildir og fræðslan er ekki mjög löng hjá okkur. Við reynum að hafa hana sem stysta svo að sé auðvelt fyrir heilbrigðisstarfsfólk að fá þessa fræðslu af því að heilbrigðisstarfsfólk hefur ekki mikinn tíma oft á tíðum og það hefur gengið mjög vel. Við höfum alveg fundið það í fræðslunum okkar að fólk hlustar virkilega á okkur og fólk spyr okkar gagnrýna spurninga og fólk spyr okkar, það er ekki hrætt við að spyrja okkar og mér finnst eins og fólk vilji almennt leggja metnað í að veita góða þjónustu.